hari abagabo batari bake kino gihe badukanye ingeso yo kurenga ibigo. Iyo ngeso rero aho imaze kwibonekeza ikaba iriko irasambura ingo zitari nke. Nivyo n'abagore harimwo abavyifatamwo nabi, ariko no musi sibo turiko turavuga, tugomba tuvuge ku bagabo. Kubera iki none baca inyuma abo bubakanye? Mbega ivyo baba bagiye kurondera ntibaba babisize imuhira? Ibi rero ababikora kenshi na kenshi n'ivyama biberera, vyama birangira nabi. Nivyo ababikora barigira abahinga, mugabo bagasanga umunsi umwe bahinguwe n'abandi bahinga. Kanatsinda ngo akabindi, kabinda, akandi, kataraza. Aba bantu bobo ngo nibikiga mana yanje. Vyari sawa? Ego vyari sawa. Amahera yanje rero oya ndakuriha nibisanzwe. Mana yanje, usi wa mugabo bahamba hirya yejo uryamanye n'umuzimu? Umuzimu ntumbwire mbese kuryamana n'umuzimu? Oya yaraguhenze. Mpaye warasametuye. Basha ndabira. Bro, idirira kunze kirirutse. Iyi ni plan nziza, sokoma tubigira ku buntu ntizobariha. Arasubiye. Ngabo baravuyeyo basha. Wabikunze? Ego bimeze neza. Ishura rero ubwo gwa rutipe ruje gukora ya diri. Ukeneye amahera yawe? Je ndafise amahera ndaguha. Muko ukora iki ngaho? Uwo muhungu bamuhamvye hirya yejo muri kumwe? Sindabitahura ibishika gute? Mana yanje niruke. Nibirata bisize ngaha nukuri kw'Imana arirutse. Sametere. Twaratoye sisiteme muhungu, vyagenze neza. Urakoze mu frere kunyereka kadiri. Tuzokoma tubikora uko nyene. Uko mana yanje ngo wa muhungu arasubiye. Vyari bimeze neza. Ego vyari bimeze neza kweri. Ni sawa kweri. Ngo wo wa wundi amahera yanje ndaguha ntugira ingorane. Mana yanje, wese wa muhungu bahamba hirya yejo muri kumwe n'umuzimu? Abo n'umuzimu? N'umuzimu araguhenze. Je sindi umuzimu. Uciye utinya? Oya je sintinye. Notinya iki? Ahubwo je ndi umuzimu nyene, naryohewe cane. Twariko turafyina, wewe waciye bifata nk'ukuri. Je napfuye kera. Dabira wa mutipi yageze. Oya twariko turakina nunkoreko. Aradumye. Ati ngiyenza nabona akaziri basha. Yampaye inkawe rero. Akira amahera yawe undeke. Yampaye inkawe rero. Ije nikwegeye mana yanje. Mu Gifaransa bavuga ngo une fois passe, deux fois passe, trois fois casse. Mu Kirundi ni nkuko twavuga duti intabarigwa ibwirwa nuko amaso atukuye. Abantu muza muri itera mu duhoteli, mu tumezo do passage basha, mubigire muza murumviriza kano kabonisi. Uyu mutipe murabona ingene birangiye ivyiwe. Baca umugani ngo amunguranka niyo mazituvya. Imana yaraguhaye aho usoroma akajumbu, ariko ugumuhunahuna uja kwiba mu mirima y'abandi. Era akantu nkaka kumengo karumutse ga wampaye inka, sije nohahera. Hohera uwo mutipe yaguma akora ivyaha, yiyitwa danje, yiyita umuhinga.